Kamatapur pen Eastern Nagaland upon central government pen hemprek ki pije hot Karbi Anglong MP KACC matum ingsam dun ripoma. Karbi akhe Lucifer ke APHL se amai puja ai kathar henu pusi MP Horen Singh bepen Karbo. MP Horen Singh be lampar kaning ja puthak Dwar Bagori constituency APHL se atumpen MP Horen Singh be aphan lam theke boy. Durmi arni adab ke me kardom nang litum do ana phanstami nilihin pen pajiriglo kardom pini laban ke dam tang birtang ton pen chethana mixinang Kamatapur lapen Eastern Nagaland upon Republic Day prang central government pen hemprek ki pipo bonta district ke thoma MP Horen Singh be lapen KACC atum non puta kang samdun re phuta ke ongdung hamphang song atum ning kang samse ka chepaklang non malong social media long ka chethang pluk Kamatapur lapen Eastern Nagaland upon Prabjin pen central government pen hemprek ki pipo palam klanglo. Karbi Anglong arat akar ia jirding klui pen ke hanga hemprek nonapor Karbi Anglong arat aparman longdun chit puma pusi inut pen inut kacharju kachathan jurun e plengon e. Bonta ahogalama bangke serang hoya joini Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be labang soalam chini lorta ar julong le chekrong de rason pusi hamphanga song atum ar bokpon. Ilitum kachutai don MP pini people see that ase odela Karbi Anglong rap han thane gedet pilot ilitum Karbi Anglong rap la thete pusi pini district thompen alang ni phan hodak parmelong chotai don lo sebe pini anisi alang ni hemprek alam ahok kali kalang pini radano wan hekhe lasi Horen Singh be alang ni ge hemprek kyang hei IMP eli pusi tum hamphang songpen munthi dun bom lo lape non alang ni apor dalang non kijuji apor lasi Kamatapur aphan hemprek pipu alang ni chini dun ma chini de jongsi chini dun polote alang ni hodak masi protest duning alang ni anuet puali dak Karbi Anglong arat dol apen hamphang song time alang ni tuma phi nitum chirap dunji lapen CM han nitum puyang tungge alang ni ame dusi khai phan chinghon duk pudak dipu rail roko hod alang ni ning done wene hemprek yone ni pran dame chipi dei pu salang ni pu teme non alang ni apolo nitum hamphang som benge hemprek yone alang ni pran chipi na nge nama apu ben jethan nitum hamphang som benge hang la se alang ni jethan haida pate nitum hamphang so asong ma name alang ni phan chirap dunji Athe nonapor jongsi Karbi Anglong aparman hemprek alam ningje dunde hangdunde pulote komantu loka ningje dunpo athe hemprek po amen pensi MP MLA CM EM MEC ke do anatum tami kilinga por hot raraphan aning ke pathepen chepahai si serang hoy chepalong rendilo lasi rarakar I rara ke mangalam jongsi ningje dun hai he pulote Prabjin pen arpu pen kisun se rakje aphan hamphanga so atum sodak pen pachini pon Tumke laan ani penta hemprek non puta hemprek la tan non pacuta Telangana ke pia doi las ke pihuta alang tu ke hemprek pulo hala sota ingsam duri angke non ako non ta hemprek ke pitupo hala ili tum ke chitoi don MP phan bangke ningkan pho ke pleng po no lan ta lam thei ni wela hala ta lam thei si karju don ta pa pleng alang phan ke provision ave pu non provision do ave ke non ladak thek prong lo ke rara tum ta Indian state ko an ma ke do Indian long amuni da mulu ko tungke pini lang prong lo lada constitution long do ma ma tini Karbi Anglong di mau stok constitution long do lo ko pia pose hemprek long dat ko pia pose ningen dat la sinili pudam je bangke Karbi Anglong che song arlo song ko an ma ke do hala tumta hemprek pan se song lo pini SDC government bele pudama hala tumta hemprek a join pensi munit thia tum tilo a hemarit wirlo hala ta MOU chu tok ta pini ga asam government sort pondat Laston thak si ako wang tulo UPDS ekor wang tulo MOS sitame halata amen sinang picot lasi amen apawar ke bang cepole cepon ako non som trok nang tok lilo la tumong ako bang khai phan ke wang pang lumong la helo ma Karbi Anglong hemprek luma lo song do an tum ta nang charju selesta charju nang kokpo alang tum ta Karbi Anglong arat phan si awi phik si pi pusi ke dam tan non ke bang khai phan ke wan a polisi wang dok lasi hemprek ke komalo Karbi Anglong hemprek hang la Karbi Anglong Autonomous Council along CM EM MEC lapen MP MLA do anaphanta pena dik mai meeting along satame rongara tum hemprek alam aphuthak lam thekarju padodunangji jongsi hemprek alam ningje je pulote lahai arleng ke the tuma phan rong nang palut long ri pusi Karbi Anglong ara phan KUYA
AJD, KYDA, KALU, KHDRC, UPKA, YAAC, SYDC, KYSO, LYDC lapen kaya hampanga songatum raraphan pachinipon. A political party tin da hemprek pukehang pusi kai kita my meeting ta ninje bom sabi pini ituma thengno made ituma a phone ta nutin phone no thailong reblo social media longta non Coast Bihar mate Komandapur banke state people non la sabi jonari people on the lambang sonda porhut karbing loratum kidoyo jake lasi pini nilitum media hoipen karjukong tung ilalo kelak binong loma itu makarbi khai tum hemprek patha mate khang he binong loma mate election ne pathui phan se hemprek alam ni chot titiloma. News report Karbi Anglong Live. Kedamtang arko ni pioneer kebarni amreng MSC constituency angkang kedo an arat keduk kisung aputha kachini pa milongja phanpura CM Dr. Tuliram Ronghang pen rarangbong chingki jethanamai padoponlo amreng constituency arlo rongkhelan wanpung lapen samatan hawaralong rat pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang angbong kachingki jethanamai padoponlo bangso amayalong rongkhelan pen dangling wanpung samatan hawaralong kedo ke ongdung araratum chetong dunsi mayalong RDP dunglo bangso amayalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen danglok EM MEC pen danglok MLA lapen MP setame chetong dunsi raratum kiduk kisung kachini ji aphansi isi thedung amai paman ponlo bangso amai kedo lake langdamlo pulote hala bangso hawara raratum kiduk kisung pen danglok sorkar pen ke pare scheme leloma lelelangma lapen raratum kopi pisa kisung ke doma bangso kachini ji aphansi padoponlo bonta arju itha bangso lamthe Karbi Anglong alu tame karbi thei phan kapayok i bang amhang nang thek alu nang klak alu pukomalo je ai katha IPSLC a presiden lo presiden nang tung kidu kisung ko anane anin kan pen dame alang lihil pen pinai son bak nang kerap dulu ne wine len ne di sini ne nang tung sini bonta ne ligitin nang rab ribon Tangga kerap tak awik dan kali along lapet kami lapet alang lige lam cobai lok ketang bangso alam thealong MP Horen Singh behin pen kaninje pona tengke kache sor sar pen akaprek thang na dalam the kaninje abe halapu Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen raratum ale kelong jalam thesi raraphan thanpon Abrera konsensia phal data suri pira bharore thadara tum logikko desonka ake jo eta logik banato la pela suri sonka tabeta wanpung la penong khelan somaton aratum andalan ka don kin phera to ledo etela suri sonka lo sangka ke jo logikko la penke nang tum kiso kacela rapanta lak phopot atangka ningkan sekpen akejo ipen na tomla so akan masilong ipo lak phopot lasi aton tindame laso phela gadangji lapen ke bolong asar mope linguna chuni do hono bangke nintum Karbela Autonomous Council local MSC pe letum jinga ipo lasela ala karbiten jomen aron ho laso chilong chailong ke da waktu mafan sarve pe netum nagara tunji pan bori konpo lapen ke pura sokap pe nalo ko phira tun dekhanji pura sobanke lasina to bole pachini go nanto bonta MP Horen Singh be kaninje pona bangke kache sor sar pe naka prek thangnat kaninje pona be Karbi Anglong alu tame karbi thei phan kapayok i bang amhang nang thek alu nang klak alu pukomalo je ai katha IPSLC a presiden lo presiden nang tung kidu kisung ko anane anin kan pen dame alang lihil pen pinai son bak nang kerap dulu ne wine len ne di sini ne nang tung sini bonta ne ligitin nang rab ribon tangga kerap tak awik dan kali along lapet kami lapet alang lige lam cobai lok ketang bangso long kaninje pona bangke
APHL se amai phuke je ai ka thar henlo tangho je ai ka thar pen Karbi Anglong ara phan kopi ni akerap doma na hok ta avelang lapen alang le bangke rara phan ka chubai lok alam thesi ke than pon pusi mayalong MP besang hopen ningje pon la ancha takalisi soitanang bong ka hingno naike Lucifer henlo la solsi Karbia kheng bong ka hingno naike je ai ka thar henlo lasi je ai ka thar henlo Lucifer lo puta arbok ponthu hang nang the sono nong Karbia pe phana pa yogi la sinili puji bang ke je ai ka thar ke Yesus son ke lilu lake Old Testament long dobo Bible ta abana kingi do Old Testament New Testament do Old Testament long dobo di anam pinu ya puji huwa pu Karbi kisan ko di hana sohut kahin no nai ko mano amen ko pilo soitan boleh buku nang tum kisana Karbi tu si sini ko Lucifer ke di soitan ang bong kapten ke Lucifer lo lasi Karbi ang bong tame Lucifer puto jahai kathal jai ka thara joini si Karbia kheng bong dhoramalam pen chethak thuji laso ka chethak bangke jai ka thara joini si chethak po Adam pen I fatuma phan pap ke paklem setami Lucifer kamlo lason thot si di phurong sopialong lo ke thegari sotuma phan aperi ke pache plok et lake soitana kamlo lasi laso kam ke paklem ke jai ka thar henlo Lucifer lo posi arbok ponthu hempe ka pelong ye phan nasi nitum dopani kame dode sang se pen ke klem dona tu lasi Karbi ang bong non hormonam pen piu ke Karbi ang bong si cetak suji teglong elo jaya kata rajone lasi mumpen ni Lucifer begitu ini lo guys Adam pen I bapan Adam pen I anak kapin jong ceng labah ini lo guys Adam pen I lapen Adam pen I bapan pamakama paklem ceng rumah lo jaya kata Noler grup lo ke garis yang Tuhan ke pas master degree ke pas kelong tang ke pas sang Tuhan akan ahli pimpin dan ditua tahun lalu kepadang ke lakai sultan akan lima lah Lucifer akan lima lah Lucifer akan ke lakai Jesus Christ akan hati ke Ajar hin le langdam pusatame rat ki du kisung kachini je phan ke dama mayalong abangke kache sorsar amai si pamandet lo News report Karbi Anglong Live Kedam tangar ko ni pioneer kebarni Amreng constituency ke parlo rongkhelan wanpung lapen samatan hawaralong ratpen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang bong kaching kiji thanamai kapadopona hut MP Horen Singh Bepen APHL semai phuje ai kathar phan Lucifer pupen chenglok meme henunwa lampen ke pangbar pona phuthak Duarbagori constituency APHL se tumpen ningkang samse chipaklangpon Lakhan ko da trok Duarbagori constituency APHL se tumpen MP Horen Singh Be kedam tangarni Amreng constituency long jasamet APHL se tumaphan mate jai ka thara phan kalili kalanglang nong nokejo lake MP Horen Singh Be si ke thek the kilu kaching kino na bang no pusi Duarbagori APHL se tumpen herang kya thingno ningjepon nilitum jongdam lo la sinon kiwang jilang an sitame alang li ke Karbi Anglong phan kirai thek JMP kalilo la selang li songson phan bangke kichini neke wo phakan velo jon tu januar tuman vet jibon kichini neke alang li son ke thek the kichini ne bangke la sinile tum bangke la non Amreng along kini ye dam sonsona bangke nile tum ning duk pik la penalang li nile tum a president jai kathar phan Lucifer puki pu bangke Lucifer ke hok pet bangke komalo pote Horen Singh Be hinlo lapen MP Horen Singh Be ke thang nakta ke thega velo Amit hang aja kong anta cicini nisi hempre ka farman lam the kaninje dunji kalisi Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang apidun khuyang neto lapente MP Horen Singh Be phang ada prang to waralong chitong lomote la sorni ke lang no nayarni lobuta MP Horen Singh Be phang jongba Duarbagori APHL pen kalang li phan ke social media long le thek lok se tamine tumki hijim det lapen ke alang li phan yong se ke thek long do pute la ke kopai kelang nolo posine tunci mathada lake jatra king nolo lapente jai ka thara phan Lucifer soitan bu kipu abang se Lucifer lo soitan lo bisi Duarbagori APHL semai phu Mondor Singh independent MP Horen Singh Be phang jongdam non het jong ta jai ka thara phan ta Jesus Christ pen sipatin lo
la pen ke alang li Lucifer posipulo Lucifer pute inoda soitan lo soitan pute kumalo no na bang ke alang li mek thang ma si sining leng thok sita im hang chiro poton ta taxi no na bang ke la bang ke Lucifer ahok pe Lucifer ke kumalo pute forensic bielo ngili tum ki jong ben je ban news report Carbeng Longloi Kidamtang arko ni pioneer cap arni upper deopani habar Chandra India rongalong raratum checkpen kosona bidi pensi ali kache palong pon thekjima bangso puthak mai padupon bangso mai along kyong dung raratum chetong dunrenti Holistic Life Transforming and Empowering Community Matiti Hekpen HLTEC NGO pen kachepatir pipon bangso mai along jasimet hem mihip along make thorpen mihi ke pajum ponjia phan pen danglok check a product pen apar akaprek ali kache palong ponang ja puthak rat pen jethan chimuna sai padupon Bangso along check along pen ko puson pensi carbon credit upon project ke ding jima bangso puthaksi jasime chingki jethan ponlo Bangso mai along Indora Hawar Infinite Solution a senior manager Sachin Anpat pen ke than pona tengke check pen mate elitum arniwang ka che thorwer ami hi balong bangke thengta churchet la pen ami hi setami do lasi bangso pen a jok me thang ok pran pen danglok thengpi thengprang aphan setami mimi lasi bangso pen ke jok je aphan thengki choki jum la pen mi hi ka bede je aphan si nilitum a NGO pen sideng ponoposi than pon आनंद फ्रॉम इन्फिनिट सॉल्यूशन तो हम ये प्रोजेक्ट लेके आए जिसमें आपके कुक स्टोव्स है जो मिट्टी का बना चूल्हा हुआ रहता है उसके कारण धुआं बहुत होता है महिलाएं जो साथ में काम करती है उनको बहुत सारी परेशानियां आती हैं धुएं के कारण बच्चे जो छोटे रहते हैं वो भी एक जो प्रॉब्लम झेलते हैं लंग्स में डायरेक्ट धुआं जाने के कारण खांसी होना आंखें जलना तो ये सारी प्रॉब्लम्स को कम करने के लिए हम एक इम्प्रूव्ड कुक स्टोव लेके आए हैं जो कि खुद स्टेनलेस स्टील का बना हुआ है जिसकी लाइफ रहती है ये लकड़ी तो साथ ही साथ कम काटता है साथ ही धुआं कम करता है Halapu HLTEC NGO penangka chetong dun sort kiri terang pen ke than pona tengke ini tumalong check pen ki ongdung kelang meme son among selang ponong do lasi laso check a product pen aka prek lake carbon credit hendo laso a carbon credit koson pen si ke paman ponjima bangso puthaksi jasimet tini bangso mayalong ke than pon posi pherang ke thingno than pon nilitum NGO pen HLTEC hin pen lapen ako lapu than pon thulang nilitum non carbon credit aputhak lasi laso carbon credit ali kopi lo dak komama bamboo plantation do Carbeng Longlong laso ali kopi lo laso carbon credit laso puthak dali dum chathan jumung pon lo lasi dak arab tu mana kedo tu mana chetong do na phan kedo ka bena choro iglo ni dum positive response long pon lo ni tum anso se laso project ko comment tu si kacheng ponjiman at the earliest laso aning kan ni tum cheng ponji pusi ni tum dak ake hoi tum aprek infinite solution pen chetong dun ni pen indoor pen do alang li tum pension tum collaboration bon Joki hela pen Sanjit Crow Carbeng Longloi Pinya da babirta ke lapon si kang tonik lo